Ernesto Padroni Film. Ühel võõral maal. On üks väike kangelane. Isa rääkis meil, et maa on varjatud aare. Koht, kus muld, valgus ja vesi said kord üheks. Kes leiab armastuse? Sa oled leidnud oma parima hinge sugulase. Kas sa siis ei tea, et kuningriigi varakamber on peaaegu tühi? Tänu ühele suurele seiklusele. Sa lubasid mulle, et saad lahti nii kuningast kui tema tütrest. Mis on sel puul printsessiga pistmis? Ootud, ma tean! Tean, kuidas tappa kaks kärbest ühe hoobiga! Väike Tom ja võlupeegel.